simte kiciangtan ahih mah bangin ah Lai Siangtho simna lamah pai nuam hang. Lai Siangtho bu a pua i om leh Jeremiah a lian 29, a neu 4 panin ah simkhawm ni. PowerPoint zong om in ah, PowerPoint en in simkhawm ni maw. Jerusalem panin Babylon ah a hong kipuakkhia saltang mi khempeuhte tungah vanglian Topa Pasian in hih bangin hong ci hi. Inn lam unla a sungah teng un. Huan bawl unla a sungah na cinte uh ne un. Zipi unla tanu tapa nei un. Na tapate ading mo la unla, na tanute uh mo kha un. Tua hileh amau in zong tanu tapa hong nei ding uh hi. Kiam kei unla pungzaw un. Note salin kong koihna khuapi phattuam nading bawl unla, tua khuapi adingin Topa tungah thu ngetsak un. Bang hang hiam cihleh tua khuapi in phattuamna ngah leh no zong phattuamna a ngah mah na hi uh hi. Vanglian Topa Israel mite Pasian in kong genin ah, note lakah a om na kamsangte uh le na aisan theite uh khemsa in ta kei unla, a mangmat uh hong gente na ngai kei un. Bang hang hiam cihleh ka min tawh no tungah hong gen uh thute zuau thu hi a, ka sawl lohpi ahi uh hi, Topa in ci hi. Topa in kong ci-in ah, Babylon khua-ah kum 70 na om khit uh ciangin note kong kankik ding a, kong kamciamna sa hong tangtungsakin hih munah kong lakik ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in kong ci-in ah, mailamah lametna note kong piakkik ding, na siatna ding uh hi loin na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Tua hun ciangin note in kei hong samin, hong pai-in thu nong ngen ding uh a, ken zong kong dawng ding hi. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Topa in kong ci-in ah, note in nong mu ding uh a, na saltanna uh hong beisakin kong hawlkhiatna gam khempeuh le mun khempeuh panin kong kaikhawm kik ding a, note kong lakkhiatna gam mahah kong tunpih kik ding hi, Topa in ci hi. I simkhiat Lai Siangtho kammal i tan ciatin Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho i a nung thu tawmkhat gen hi lehang, guai, Israel gamah kumpi masa penpen kua hia le i phawk kha lai hia? Saul ven maw? Saul khit ciang na kua hong khang? David. David khit ciang kua? Ai, siam lua, Solomon. Solomon khit ciang kua? Bang bom e? Jeroboam maw? Rehoboam maw? Kua hi zaw? Bawm bel bawm tuak ai ve maw? Bawm tuak hi na. Tedim a U Kai Cin Mang hi lo maw? Kha le, man tuak ai ve, Jeroboam, Rehoboam. Bang hang hiam cihleh Solomon kumpipa khit tak ciangah Judah gam, Israel gam pen phel nih suak ai na. Phel nih suak in ah saklam gam le khanglam gam. Saklam gam pen Israel kici in ah a kumpi pen Jeroboam, J tawh kipan maw? Khanglam gam pen Judah gam kici in ah a kumpipa pen Rehoboam, R tawh kipan mate. Tua in ciamteh ni in ah, saklam gam ahih leh Israel minam 12 sung panin ah nam 10 saklam gamah kipawl in, khanglam gam Judah gam ahih leh Judah le Benjamin minam nih. Den ciang dong kik ding kai maw? Khanglam gamah nam nih bek kua le kua hia le? Judah le Benjamin. Tua banginah gam hong kikhen khit to cianah Judah gamten bel amah David kumpipa i suan le khakte i makaihna nuai-ah maw, Davidic dynasty cinah David kumpipa suan le khak tengin uk suksuk. A hiang saklam gam ahih leh pen tua bang hi loinah kamsangte inah sathau a nilh nak leh kumpi suak thei tak cianga kumpi kilaih ziahziah maw, kumpi thatte kumpi bang suak kei ta. Ni sagih kumpi khawng zaw om kei mai. Tua banga saklam gam bel kisia ci ni. A tawpna ah Pasian in thu hilh inah tuasat inah saklam gamte pen kuate zanga thu hilh ahih leh Pasian in kua minam teng panin saklam gam hong la hia leh? Kuate? Hei, kiciantang gen vo, hangsan takin maw. Na khialh uh leh mat bem hi lel e. A man le zong mat zai pah lel maw. Assyria mate, Assyria te, Assyria i cih pen tulaitaka Iran, Iraq gam a omte maw. Tuate hong pai inah saklam gam BC 722 inah hong la, saklam gam bei ta, Israel minam 10te saltang. Tua khit teh khanglam gam, khanglam gam leuleu pen, Judah gam pen saklam gam a kisiat zawh kum 100 val nungta lai inah David kumpipa i suan le khakte man kumpi semsukin, ahi hang saklam gam dan mah inah khanglam gam zong Israel mite, Judah mite thu mang lo maw. Pasian, Pasian ci napi in a kam uh tawh a nuntakna uh ah meigong tagahte simmawh, bawlsia, thuman thutang om lo, zuau thu le kithahna tawh a gam uh hong kidim tak ciang Pasian inah hi kei ei, thu hilh lo inah piang kei uh ci ci-inah kuate thu hilhsak leuleu hia le? Babylon te maw. Babylon kumpipa min bang? Nebuchadnezzar. Inah kamsangpa Jeremiah hun laitakinah Babylon te hong pai inah Judah gam pen thum vei hong la uh ei ve maw, thum vei. A masa pen BC 598. A nihna pen 587, ahih kei leh 86. A thumna pen 582. Tua banga thum vei vilvel a lak. A masa pen penah kumpipa Jehoiachin le mipil ulian le kamsang mipil pawlkhat la. Biakinn sunga van manpha pawlkhat la. A nih veina 586, 87 hong pai kik leuleu tak cianga Jerusalem biakinnpi susia, van khempeuh, van manpha khempeuh la, mipil khempeuh a tamzaw kila inah a nautang teng bangmah thei lo teng cian. Ahi a, a thum veina 582 tak cianga kuamah a teng thei nawn lo zah donga susia inah a ning a tawnga kikai ci ni. Tua banginah thum vei vilvel Babylon tenah Judah gam pen hong sim uh hi. Tuni-ah i Lai Siangtho sim Jeremiah a lian 29 pen kamsangpa Jeremiah inah Babylon ah saltangah a pai masa penpen, Malaysia pana US a tung masa penpen cih dan maw? Tua dan penpen. Inah hia zong a tohtoh om kha dei ve, kisit leng mate. Kawlgam pana a pai pawlkhat om ding, Malaysia pana pai pawlkhat om ding, India pana pai pawlkhat om ding, tua dan mah. Judah gam paninah a kiman masa penpen, tuate pen Babylon a tung masa inah, tuate tungah kamsangpa Jeremiah inah Jerusalem pana lai na na khak, tua pen tua i sim hi. Tua a tung masa Judah mite pen Babylon a tun tak ciang aw nakpi taka lungkia uh ei ve. Lungkia inah lungleng. Bang bek phawk hiam cih leh Zion khuapi. Zion khuapi cih pen Jerusalem tawh bangtan vei, bangtan kigamla hia le? A thei kha hia? Zion khuapi le Jerusalem khuapi bangtan vei, bangtan kigamla? A kibang hi guai. Zion mual tungah Jerusalem khuapi om mate. Tua Zion mual le Jerusalem khuapi pen phawk lua mahmah inah, Late sung bangah la na na phuak inah, Zion a ngaihna uh. Tua Babylon mite na, no, Zion la teng sa dih ve ua a cih tak cianga amau Babylon gunte gei-ah tawsaw kungah guitar-te uh, a lyre-te uh khai inah, Topa late bang hang, Zion late bang hang inah hih minam dangte dawi biate gamah ko sa zenzen ding ko hiam ci-inah la sa nuam lo. Ahi hang hih Judah mite pen la uk mahmah i tak cianga tua Zion late a sak nop lohna uh thu la a phuak inah sa hi vet se ve. Om thei tuan lo maw? Tua banga om inah a Zion late sa zo lo. Tua banga dah a kap pam cip uh i tak cianga Pasian ah hih saltang mite pen hih banginah lungkia cip le uh, hih banginah lungleng cip le uh, hih banginah dah cip kap cip om le pen beimang ding, siamang ding cih thei tak cianga tua banga om loh nadinga Pasian Jeremiah tungtawninah tha na pia inah bang na cisak hiam cih leh Pasian in hih bangin hong ci hi. Inn lam unla a sungah teng un. Huan bawl unla a sungah na cinte uh ne un, ci ve. Tua banga kha kunkun ding, tua banga dah a lunglenga Zion mual, Jerusalem khuapi phawka kapcip dinga Pasian in hong deih lo. Tua ahih maninah inn lam unla a sungah teng un. Huan bawl unla na cinte uh ne un. Tuninah hih kamsangpa kammal pen ei deninah siapa i thugenna ah bang ci, ei US a paipak hi lo ah a teng hi hang mate. Tua ahih maninah US a ding thu ngen ding a cih mah banginah tuninah hih lai munah Zomite tulaitak i pau i kitel zuahzuah lai sam hangin ci ni, zan lam ciang zong i mel kibang napi inah kiho thei nawn lo mai thei maw? No pen US hi ta mawk nai ve ua, US mite. Citizen a ngah khin om, a ngah nai lo, a ngah lai ding om. Hih lai mun pen inn i lam nading mun hi. Aina, Kawlgamah inn lam ding khawng lunghimawh masa lo dinginah inn lam unla a sungah teng un. Huan bawl unla na cinsa uh ne un. Huan kuan teng bawl? Huan i bawl hia guai? Bawl nai lo maw? Huan bawl ding. Inn a la nai lo ten zong inn la ding. Hih lai mah inn la kici in maw? Kawlgam ah bel a kilei takpi. Hih bel inn kila thei phot ahih tak ciang inn la, inn lam unla cih pen inn la unla, mate, a sungah teng un. Tua khit tak ciangah zipi unla tanu tapa nei un. Na tapate ading mo la unla na tanute uh mo kha un. Tua hileh amaute in zong tanu tapa hong nei ding uh hi. Kiam kei unla pungzaw un. Topa minthang ta hen. Tuninah dena naupangte bangzah pha hiam cih i sim mah bangah Pasian ah hih lai munah pen a kiam ding deih lo hi. A pung ding, a tam ding ang deih hi. Lungleng khuangai a, a kiamkiam ding le a beimang ding a Pasian deih lo a, inn a nei ding ang deih a, inn a lam zo ding ang deih a, huan a bawl zo ding a, a sungah a cinsa, i cinsate a ne zo ding Topan deih a, zi nei nai lo tangval laite zong zi nei ding. Zi i neih khit bek tawh lungkim lo ding, ta zong nei ding. Ai maw, pawlkhat tenah tuhun tak ciang khet paw cinah ta khawng deih lo thei. Mate, a nei lo ngiat i hih leh zong Pasian piak lo i leh phamawh thu khat ci ni. Ta nei thei ten ta nei ding, pung ding, khang ding. Tua pen Pasian tate pen kiam lo ding cihna hi. Note salin kong koihna khuapi phattuam nading bawl unla, tua khuapi ading Topa tungah thu ngetsak un. Tenin zong a huam thungetna ah America gam ading kumpite ading thu ngetsak hi hang. A hoih mahmah hi. Hih Lai Siangtho mun lian bel guai, Babylon a tung Judah mite ading baih het lo ding khat ahi ve. Ei bel gal matsamat hi lian lo, ahi hang haksatna hang tung ci ni. Ai, amau pen gal matsamat a kiman ahih tak cianga a galte uh mawk ahi ve, Babylon te mate. A tuate ading a Topa tung thu ngetsak un cih pen guai. Kei bang hi leng bel thu ka nget sang bel ka kam sungah om leh hai zan nuam zaw ing ei ka cih ding pawl ahi ve. A khuapi uh suksiatsak a ina, a biakinnpi uh suksiasak a, a kumpi uh laksak a, amau teng kawlbuh khaukhia hih lai mun a tun. Bang dinga a la hi lai? Nasem dinga, sila dinga a la hi lai. Tuate a ding thungetsak un hi mawk ahi ve. Tua pen Thuciam Thak sunga Topa Jesu hong hilh. Na galte, note hong bawlsiate tungah thupha bawl unla, na galte na it un mate. A siate a pha tawh na thuk kik un. Note tungah hong bawl ding kidim na vengte tungah na bawl un cih Topa Jesu hong hilhna. Topa thungetna sungah kote mawhna, kote tungah hong bawl, hong khialte mawhna ka maisak bang, kote mawhna hong maisak ta un cinah Topa Jesu hong thuhilhnate tawh a kibang hi mawk ahi ve maw? Babylon gamah a teng Judah ten Babylon te tung nasa mahmah ding, Babylon te tung heh mahmah ding, ahi hang tuate a ding thungetsak ding. Tua hileh bang thupha hong om? Tua gam in thupha a ngah leh note zong thupha na ngah ding uh hi, ci ahi ve maw? Tua ahih manin tuni-in ah hih lai munah America gam a ding thu i ngetsak ding thupi a, i mi i sate a ding thu i ngetsak ding thupi a. Tua khit tak ciangin ah Malaysia khawngah i kikhasiatna, Kawlgam khawngah i kikhasiatna khawng om leh zong tuate pen hih lai munah a kimaisak dingte ahi ve. Ahi na, hih lai munah Pasian mai-ah mawh a kisut dingte i ve. Pasian hong deihna. I khangluite in ah paunak in i zat, cimnuai a sa kibak geltui a kithuk kici in ah. Kei bang tua ka upmawh a, ka neu lai ka ngaihsut a pen cimnuai a sa kibak geltui a kithuk pen, a cimnuai a zong sa kigawh i tak ciang geltui a tun tak ciang zong sa kigawh kik hi dinga ngaihsun in ah. Ahi a, pute khat in ah tangthu a genna khat ah version ong a tuamtuam om kha in cin. Zaknop mahmah ka sak pen bang hiam cih leh, cimnuai a ten lai uh a, ci ei ve maw i pu i pate. Meigong tagah nuta khat om hi tuak. A pa om nawn lo. Amau pen meigong i tak cianga zong nek le dawn zong gilkial dangtak mai, tua pen khuado khat hi le kilawm. Naupangte in ah saphu khawng sui in a kimawl ken, tua a tagah pa pen lah a gil lah kial sim i tak ciang lah, tua an phung lam khawng lah neh ngam pha lo, an khawng lah kihuan san lai hi ve, min nai pha kei ve. Tua pen an huan tanu papi khat in ah tua a sa atna a khutnel tawh suang mai khat tattat in ah, suang mai khat la in ah tua a khutnel teng tat in tua naupang pen a gilkial tuak mahmah naupang pen a lot a leh a tua in ah sa sa in a pet hi ci ve. Maw, sa sa in a pet hi ci. Ahi hanga sa na hi lo i ci a kine thei lo suak ve maw. Tua cianga tua thu pen a nun zong thei. Ahi hanga bangmah khasiatna bangmah gen lo ci ni. Tua banga om in ah geltui ah tuate nutate ci ni, amau khua, a khuan kituah hiam bang hiam thei lo. Geltui a tun tak ciang tua a tagah pa zong pen ong lawhcing. Ci ni, lo khawh singpuakna nga hau, million khat ong suak ta. Ong suah tak cianga a nu in ah tua cimnuai a sa, sa ahi lo mate, suang a bak tua a pu pen sam in ah, a in ah, an lim pen mate, sa lim pen nesak hi ci. In ah a tangthu a tom in ah tua dan. Tua manin ah cimnuai a sa kibak geltui a kithuk i cih tak ciangin ah sa ang kigawhte bek sa gawh kik ding cih hi lo a maw. Sa tanga suang a ne pia kha nangawn sa mah a gawh kik. Hi na, tua i pu i pate pen tua dan itna neite ve. Pasian thu a theih ma pek uh a ci ni. Tua manin ah Babylon te a ding thu na ngetsak un a cih pen Babylon te pen amaute a dinga a galte hi mah ta leh thu ngetsak ding Pasian sawl hi. Tuni in ah zong eite i nuntakna sungah i heh mahmahna, i thangpaih mahmahna, na i sak mahmah thu zong tampi tak om. Ahi hangin ah tuate a ding thu i ngetsak zawh leh thupha hong luang ding na hi ei maw. Suang a kipetsakte nangawn sa tawh a thuk kik Zomite hi hang. Tua manin ah hih US i tun tak ciangin ah America gam a ding khat veivei na i sep tak ciangin ah i nasepna ah, i boss te khawng zong hong tai hun ahi zongin ah hong hawmthawh hun, ei zong i hehsuah hun om thei. Ahi hang thu ngetsak ding mate. Khat veivei i seppih i lawm i gualte khat tawh i kinawk khak hun zong om kha ding. Hih peuhmah sem nuam nawn keng i ci hun zong om kha ding, a hiang thu ngetsak ding. Tua bangin ah thu ngetsak lehang, note in tua gam in ah thupha ngah leh note in thupha na ngah ding hi cih mahmah. I lawmte, i pute, i boss te in thupha ngah leh ei zong thupha ngah hi pah i manin ah, tua bangin ah i gam a ding, hih i tenna gam a ding, i nasepna ding, i tenna hih Columbus khua a ding, i tenna hih i veng a ding, i kim i pam a ding in ah thu ngen ding hi hang. Tua ciangin ah a ban ah bang ci, vanglian Topa Israel mite Pasian in kong gen in ah, note lakah a om na kamsangte uh le na aizan theite uh khemsa in ta kei unla, a mangmat hong gente uh na ngai kei un, ci. Tua zong tu hun ah nakpi takin ah kidop huai mate, kamsang hi napi in ah, kamsang mah hi napi in ah kidop huai om hi ci. Tua pen Jeremiah a lian 28 sung sim lehang zong kimu pai in ah, tua lai munah kua om hiam cih leh kamsang Hananiah ci khat om ahi ve. Tua kamsang pa in ah bang gen hiam cih leh, Babylon ah BC 598 a masa penpen ah a kipaipih Judah mi kumpipa Jehoiachin le a phoihte, a pawlte pen kum nih sungin ah hong ciah kik ding hi. Pasian ah Babylon pen lumlet dingin ah, Babylon gam pen kisia dingin ah, Judah gam ah i lawmte hong ciah kik ding hi, ci-in ah sal, sorry, kamsangpa Hananiah in tangko hi ve. Ahi hanga kamsangpa in ah daihna om ding hi, daihna om ding hi, peace, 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 ci kei. Ahi hangin ah tua pen Pasian genna hi lo mawk in ah, kamsangpa in ah mite i lungsim popular nuam maw. Bang hiam cih leh mite in tua laitak bang lunggulh, Babylon kisia mengmeng ding, Judah mite ciah mengmeng ding, Judah gam khangto mengmeng ding, tua bek lunggulh. Tua tak ciang kamsangpa in ah mipite lungsim a om banga Babylon kisia ding hi, eite i suakta ding hi, cih gen thapai in ah mi tampi takin ah support in ah huhna pia zuahzuah kei ve. Ahi hang kamsangpa Jeremiah in pen Babylon pen sia lo ding hi, Babylon pen lehdo kha kei ni a cih tak ciang kamsangpa Jeremiah pen thong kia pahpah lai ve. Pasian kammal taktak a gente pen popular khol lo. Thong khawng kia zanzan pian maw. Ahi hang mipi deihna a gen kamsangte popular mahmah. Ahi hang Pasian kammal a hih loh khak ding lauhuai maw. Tua manin ah na kidawm un kamsangte, mangmante, Pasian kammal taktak mah hiam? Tua pen kidop ding hong sawl hi. Topa in kong ci in ah, bang hang hiam cih leh ka min tawh no tungah hong gen thute zuau thu hi a, ka sawl lohpi ahi uh hi, Topa in ci. Tua kum nih sungin ah Babylon kisia ding hi, kum nih sungin ah eite i suakta ding hi, hauhna, nopna hong tung ding hi a cite a pen Pasian kiang pan pai hi lo hi, cih thu. Khatvei i nuntakna sungah ei zong zetna hong lut thei, hauh pak nading lampi khawng kigenpih thei mate. Tua hih ziau leng tua zah kingah thei, tua hih ziau leng tua zah kingah thei. Hauh pakna, ei Zomite i dan pen hauh pakna hi lo mate. Lo khawh singpuak mah a kikho ngiatngiat kum khat mah a kivaimim khawng mah, tang khawng mah kum khat cin dong a kingak teuteu te hin. Pasian zong hih America gamah thakhat a hauh pah nading hong pia khol lo ding. Hong piak khak leng lauhuai maw. Zomite pen i pu i pate gen dan a, zawn pualah loin hauh pualah ci bilbel hi maw. Hau vat leng pen puk thei zaw maw. Zawn bel thuak zo tentan bilbel hi tuak hi ve. Tua tak ei pen ahi ding mah bang hiam cih leh mi in ah hih American te khawngin tua dan a computer hun, IT hun a tun nading amau pen kal khat khit kal khat na pai toto te hi in ah. A kum 100, a kum 200, kum 300 a amau khangto, khangto, khangto. Ei pen bel lo kho pan a IT hun ah a lengto. Mate, siate khat in Pasian hong lamto hi ken hong lawnto hi ci, a cih dan a. Ei pen zamto i tak ciang a pen thakhat a van le na le hauh luatnate pen thuak zo nai lo. Ahi zong ei mite Pasian hong lapsang toh dan pen damdam, damdam. Mate, step by step. Tua tak ciang a hauh pah nading, lawhcin pah nading, cih phiatlante zui lo zaw ding hang a, Pasian hong lamlah bangin ah i kalsuan ding. A neu 10na, Topa in kong ci in ah, Babylon khua-ah kum 70 na om khit uh ciangin note kong kan kik ding a, kong kamciamsa hong tangtungsakin hih munah kong la kik ding hi. Kum 70 ci ei guai. Kamsangpa, kamsang man lo Hananiah in ah kum 2 ci. Kamsang Jeremiah in ah kum 70 kinak kha hi ven. Hih lai munah kum 70 a cih tak ciangin ah khang thum a gen nuam hi. Maw, generation thum. Generation khat pen kum 25 le kum 5. Tua manin ah kum 70 cih pen khang thum. Tuni in ah Zomite, America a tung Zomite in ah i innkuan vai-ah hi ta leh pilna siamna i sinnate ah khang thum a ding ngaihsun ding hi hang. Kum 70 maw. Tu lian a ei a ding bek ngaihsun leng pen i lunglian hun om ding. Tu lian a ei a ding ngaihsun leng pen i thanem hun om. Ahi hang i khang, khang thum. Tu in ah hih pawlpi in zong, den in ah i gen mah bangin ah church mate mun zong, pawlpi biakinn mun ding zong behlap nuam hi leng kilawm sa hi. A man khang thum a ding tu in ah hih zah zong neu kisa ta. Tua manin ah i geelna peuh ah i pawlpi i planning i suainate ah khang thum a ding. Kum 70. Tua khit tak ciangin ah i innkuan vai-ah tu in ah Lai Siangtho bang ei pau tawh cisak tangtang hoih mahmah. Hanciam ding khang thum ah tua bang a sim zo dingin maw. Khang thumna taktak ah i sim zawh lai na ding. Idea. Tua manin ah tua khang thumna tak ciangin ah Pasian in bang ci, note kong kan kik ding a, na leitang uah thupha kong pia kik ding. Ci-in. Tun bel Zomite tenna bel leitung bup ci ni in. Ahi zongin ah i pianna i leitang zong i phawk ding. Tua hun tak ciangin ah, khang thum tak ciangin ah, hih lai mun panin ah pilna siamna tawh khangno tampi tang khangto ta. Teihpan pingia sian khawng om ding. Kei bang zani hia tengah Air Force a pai. Vanleng. Tua lai-ah vanleng bawl dan, Wright brother te i pat pana mate. Akata khapi tung kahna hong kimu thei ve. Tua pen hih American mipilte. Amau zong a cila a bawl thei hi lo mate. Khangton bawl. Tua mah bang ei i khangnote nidang tak ciang hih ei i tate sung pan, i tute sung pan pen vanleng bawl thei zong om ding ahi ve. Topa minthang ta hen. Engineer leigol pipi a lam thei zong tampi hong piang ding. Tua khit tak ciangin ah scientist teihpan pingia sian. Tua khit tak ciangin ah agriculture lamah, lo khawh singpuakna lamah, i khamtung khawngah koi cih ding cih a kipanin i gam i lei-ah pilna tawh i ciah kik hun hong om ding. Tua manin ah tu laitak i khasum a tawm hang lungkiat huai lo mate. Khang thumna en le hang tua hi tak ciangin US president ding khawng zong piang ding hi hang. Amen. Kawlgam sang tichia zaw. Kawlgam ah pen president ngah ding pen tichia lo maw. Nunga president pa a khawl a vice pa a kah ding hi napi-in kikahsak lo ven mate. Aina. Hi lo hia? Tua tak ciangin Zomi khat, Christian khat pen president suah ding Kawlgam sang hiah US ah tichia zaw hi. Tua manin ah i tate, i tute khang ah pen Senate mate, member khawng hi to ding hi hang. Tua ni takte sihni lianpipi mate, lawyer a kipanin ah tua bang i tun tak ciang i gam i lei i puah dan ding zong hong nuam mahmah ding a. Zomi Zotate in ah tua hun tak ciangin ah i Pasian i min i phatzia zong hong lawhcing semsem ding a, leitung minam tuamtuamte lakah khuavak mate, Pasian i zat minam, Pasian i thupha ngah minam i hihna hong tua hun tak ciangin ah hong picing ding hi. Tu laitak ahih leh bel khat veivei i lungkia ding hi. Tu laitak ahih leh khat veivei i bil zong haksa i sak hun om ding hi. Tu laitak khat veivei i lungkiat daudau hun zong om ding hi. Ahi hang Topa in ah bangci a neu 11na ah, bang hang hiam cih Topa in kong ci lametna piak ding, na siatna ding hi lo i tom nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Tua laitak pen en tel zo lo. Damlohna zong tuak, lungkhamna zong tuak, a hang tel zo lo. Ahi hang Topa in ah a sia ding hi lo a, a hoih dingin ah mailamah geelna a neihna Topa in theih manin ah Topa hong piak lametna sungah nungta in, kamsangpa Jeremiah tungtawnin ah Babylon gamah saltang mite tungah Pasian kammal pen tuni-in ah eite ading hisak pahin, mailam kum 70 adingin ah i pawlpi khualin, i minam khualin, i innkuan khualin Topa tawh kalsuan khawm ni ci-in ah kihanthawn nuam ing. Topa i tan ciat in thupha hong piaksak ta hen.